Saluti Palupi an domat häerzlech wëllkomm bei der sechster Episode vum Let's Eat Bouneschlupp. An wéi der gesitt, ech gouf geprankt. Jep, den Mister Go gouf geprankt oder wéi et nach ëmmer sou schéi heescht, Mister Cheat oder Mister Mister Gay. An ja, wat soll ech soen? Ech gouf, meng ganz Basis ass voller Sand an dat ass net esou ganz schéin. Oh mäi Gott, hei ass och nach, ah nee, fuck! Ok, ech kucke lo mol nach am Nether, ob do eppes ass. Jo, ech hunn dat heite lo grad eréischt gesinn, ech si grad aus der Schoul erëmkomm, bei mär gëtt geschafft, dat heescht wann der grad komesch Geräischer héiert, dann jo, ech ka leider näischt änneren. Hei ass awer op jidde Fall näischt. Ok, dat ass gutt. Sou, vu weem gouf ech geprankt? Dat, fuck, dat sinn si zwee hei. Also gréisstendeels de Bongosmasher, den Eizbau huet nach e bësse gehollef zum Schluss, krut ech ze héieren. An Jo, dat ass schonn relativ heavy dat hei, mee ech gouf relativ vill ënner Drock gesat vum Bongo Smasher a vun all deenen aneren déi schonn dovu woussten an esou, dass ech dass dat heiten eppes wär wou extrem krass wär, wou mech géif nach e puer Deeg laang a Wochen an esou duerch meng Minecraft Karriär hei giff begleeden. Mee wéi et schéngt ass et just dat heiten. Ah nee, do ënnen och nach! Ah just, ok, wéi et schéngt ass et dat heiten. Dee Jus ass vläit e bëssen, bësse schäiss, bëssen, naja dee passt iergendwéi net. Mee wa lo de Sand alles ass, dann. Bon, da geet et nach. Mee ja, scho rëm. Ah komm Bongo, dat do ass bëlleg. Ah, come on. Du häss wéinstens däin Tuerm hei kënne fortman. Dat do gesäit schonn zimmlech cool aus. Wow, meng Maus rutscht heiansdo aus. Ok, meng Hand rutscht heiansdo aus. An da gi mer emol bei d'Schëlder hei. Hey Mister Cheat, ja ech sot jo, wou ech dech pranke komm sinn ass deng Fuddelmaschinn explodéiert an elo ass mäi Prank ënnert all deem Sand begruewen. Jo, fuddelen ass ebe geféierlech, ass warscheinlech vill Aarbecht, mhm, schäiss Smiley do, aah. Schlëmm ass dobäi jo och, dass de all de Sand mol net benotze kanns, wëlls du an engem Video gesot hues, du giffs deen net verwenden. Du muss dengen Zuschauer dann natierlech och weisen, wéis du deng Stacks zerstéiers. Wëll soss kéint ee jo op falsch Gedanke kommen. Bongo, hëllef eis wa. Ja. Dat mam Sand, deen ech net benotzen, ech mengen dat, keng Ahnung, dat war jo offensichtlech, dass ech deen awer géif benotzen. A vue dass ech jo mëttlerweil och schonn als Ligener bekannt sinn, denken ech, misst dat jo jidderee verstanen hunn. An wëll ech dann natierlech och nach, waart mol, hunn ech, ja egal, wëll ech dann natierlech, fuck, ech hunn, ech muss iessen, wëll ech dann natierlech och nach eppes anescht gebraucht hunn fir ze fuddelen, da kann ech dat direkt och weise kommen. An zwar, ah der héiert hei scho Saachen, déi wëll ech awer nach net verroden, wëll déi kommen a mengem nächste Video. Dir kënnt iech et wahrscheinlech schonn denken. Ech muss et awer mol fannen. Oh fuck, hunn ech och nach meng, ah fuck, lo maan ech och nach meng Base fu, ah shit, ech weess net genau wou et era geet, shit, ech verlafe mech dauernd, ech verlafe mech a menger Base, shit, ah wou geet hei ran, putain, huet een. Wou geet d'hei ran? Tut mer leed, ech ech weess grad net wou d'hei rageet bei mech. Ah sou, nee ech mengen hei ass deen neien Deel. Ech hunn dat Ganzt nach e bësse vergréissert, mee wéi gesot, den nächste Video, dee wäert wahrscheinlech gläich kommen. Ah, come on! Ech hoffen hien, okay, hien huet näischt futti gemaach. Dat ass gutt. An zwar ass et dat heiten. Wollt ech just eng Kéier kuerz weisen. An hei hunn ech dann halt meng Schinnen duplizéiert, fir déi, keng Ahnung, 9, 10.000 Meter Streck do ze maachen. Wéi geet dat Ganzt? Ech weisen iech et kuerz. Ech fänke mat enger Schinn un, maachen dat Ganzt hei un. Ech setzen déi Schinn heihinner. Ja bon, heiansdo geet et net. Ah, come on. Come on! Okay. Noob. Okay, aus iergendwelchem Grond wëllt dat net funktionéieren. Gesitt, et ass net esou eng, net esou evident, esou eng Cheatermaschinn. Come on! Es, okay, iergendwéi geet se net. Wann et drëm geet, da sinn ech gläich erëm. Bis gläich. Okay, iergendwéi, se geet iergendwéi net méi. Oder ech maan iergendeppes falsch, keng Ahnung. Mee ech erklären lech just eng Kéier, wéi et geet. Ech maan déi Schinn heihinner an an Zäit vun enger Minutt kann een dann un 2,5 Stack Powered Rails kommen. Ja, ass schon zimlech praktesch. An zemools wann een halt esou eng laang Streck mécht, dann dann ass et zimlech nëtzlech. Nëtzlech, wow. Jo, mee bon, ech ech maachen dat Ganzt elo fort, oder gläich, wëll fir d'éischt maachen ech mol nach e puer aner Saachen an dann, wann ech dat fort maachen, dann huelen ech erëm op an dann, jo, da misst dat Ganzt e bësse méi schnell virukommen. An jo, ech maachen et net esou wéi d'lescht Kéier an maachen dee ganzen, dat Ganzt, wëll dat dauert esou laang an dann wäert dat en 3 Stonne Video ginn, obwuel dat Ganzt nach méi schnell virugeet. Also dat ech dat Ganzt méi schnell gemaach hu wéi et eigentlech war. Mee jo, ech maachen dat heiten da gläich propper an dann gesitt der wéi ech dat maachen. Mer gesinn eis dann herno erëm. Bis dann, ciao. Sou, hei sinn ech erëm an oh yeah, et ass alles fort an ech si relativ frou, dass dat esou ass, well dat war extrem krass vill Aarbecht. Ech hunn net geduecht, dass et esou vill am Ufank wär. An ja, wéi mer gesinn, de Luxelux, ech weess net, ja do ass de Luxelux, an hien huet mer elo zum Schluss nach e bësse gehollef, well ja, keng Ahnung, hien huet mer wierklech ganz vill Aarbecht erspuert. Wéi laang war ech am Ganzen am Gaang? Et war esou annerhallef bis eng Stonn an dräivéierel Stonn. Also eng, eng Komma, ja keng Ahnung, also eng Stonn plus dräivéierel. Jo, an dann hunn ech awer nach e puer Saache fonnt, an zwar PS, deng Saache sinn net despawned. Sou, wat bedeit dat? Ech war eng Kéier beim Bongo an hunn mech do wéi geckeg mat Enderpearls ronderëm teleportéiert an do sinn ech einfach mol extrem déif gefall an ech hunn do meng eng komplett Diamantrüstung verluer mat relativ gudden Enchantments dran. An ech hunn dem Mongo gesot, hie soll se net asammelen, wëll ech mat Zäite wäert do sinn. Also vun hei bis bei de Mongo zeréck. An ech war net mat Zäiten do, wëll d'Saache war net méi do. An ech mengen net, dass se despawned sinn. An hie sot mer dat elo och. Mee se sinn nach iergendwou. Wou se genau sinn, dat weess ech net. Mee ech krut awer dofir e klengen Tipp. Dat éischt wat een an der Spillschoul léiert, Gesellt sech zesummen zu véiert. Ah, keng Ahnung, ech kann dat elo net reimen. Also an der Reiefolg vum Alphabet, do ass et wou eng Këscht fir dech steet. Ja, ech weess net wierklech wat wat en domadde mengt, deet mer leed. Ähm, mee wat maan ech mat dem Buch? Dat ass eng gutt Fro. Ech halen dat op jidde Fall. Hm. Wat soll ech domadde maachen? Ech hu keng Ahnung. Ech hu keng Ahnung. Ähm, fuck. Äh, ech weess wierklech net. Ah. Egal, ech man einfach mol nach hei dran an d'nächst Kéier wäert der gesi wou et wäert sinn. A wann ech näischt soen, dann hunn ech vergiess et ze soen. Egal. Äh, ja, wat gëtt et nach ze soen? Ech kann lech nach eng Kéier alles weisen. Ähm, ech mengen dir hutt jo gesi wéi dat Ganzt hei ausgesäit. An et gesäit awer elo erëm richteg a, also normal aus. Oh. Oh yeah. Jep, maja do si puer Items. Dat wäert der awer dann an der nächster richteger Let's Eat Folg gesinn. Scho rëm konnt ech net dat maachen wat ech wollt, nämlech einfach weisen wat hei geschitt ass. Nee, ech si rëm vun enger Prank ënnerbrach ginn. Zwee Prank-Videoen hannerteneen, dat ass richteg krass. Mee bon, ech soen iech da mol Merci fir d'Kucken. An och nach dem Luxlux e ganz ganz grousse Merci, dat war zimlech geil. Ech hoffen du has kee Sand méi. Nee. An da gesi mer eis an der nächster Folg erëm. Bis dann, ciao. Sou, hei sinn ech nach eng Kéier an ja, mir ass grad opgefall, dat ech virdrun e puer Saache vergiess hunn ze soen. An zwar. Jop. An zwar ass dat éischt emol eng kleng Erklärung, firwat de Bongo Smasher da grad mech mat Sand geprankt huet. And dir. Nee, okay, dat ass e bësse komesch. An zwar mengen ech, dass dass dat esou war, dass de Bongo Smasher jo an enger Wüste gebaut huet an an do hat jo extrem vill Sand an och Sandstone an esou an dat war scho relativ vill wou en hat an hien hat och mengt ech mat relativ vill Leit Sand géint Steen oder esou getosch an déi Sandmaschinn mécht him jo praktesch alles futti, dat heescht hien hien huet net wierklech méi ganz vill ze soen. Bongosmasher, du bass aarm. Nee, ech man Geck. Äh, ja, dat, dat war dat. An dann dat anert, dat ass dat Rätsel. An zwar ass dat esou e richteg krasst Rätsel, wou de Bongosmasher mer do gestallt huet. Äh, dat heescht, hien huet mer esou eenzel Bicher iwwerall an der gan op der ganzer Map verstoppt. Wahrscheinlech och e puer am Nether, si mer net sécher. An déi huet en da verstoppt. An elo ass et u mär, fir déi ze fannen. An do sinn dann och nach an den eenzelne Këschte sou Saache wéi Rüstungsdeeler verstoppt an esou. An mäin nächste Video geet dann ëm dat Ganzt, wéi ech déi, wéi ech dat Rätsel do probéieren ze léisen. An de Pit wäert mer do warscheinlech och hëllefen. Jo, dat ass relativ, dat ass mir ze héich éierlech gesot. Ech verstinn dat net. An de Pit ass do awer zimlech gutt dran. Also, dat heescht, wat wat ech elo maachen, dat ass deen nächste Video nëmme mat deene Rätsele maachen. Also, bis dann.